Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yaqmiqzaq-anr yawzeu baw-awr ciqpoeq-eu khaqdzerzaq-euq garkawv mae. Khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, miqzaq-euq gharduq sharnoeq naeq nya-eu nuima ya'anr mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq deuq navmaqtser ghaq baq dzaeq-eu khawf, khaqdzerzaq deuq lof-aer saflar daef-eu jeqbir ya-euq mirnae, yawzeu yabaw mae. Teulof-aer tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawzeu bawbaw-aer daef nar-aq, nyiq dzerzaq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar gar lavcoeq-eu jeq maqjav-a. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqzaq-anr gaq-awr daef-ir lawrnaeq peuq-awq. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali aqyawf-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Teulof-aer janrnya ni-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr mawrdo lawrnaeq-eu mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr khoerlof-aer gaq-awq. Kali-aq, Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawq nae Kalizaq armur-anr aqjox-aer tsiqshawr nya ta laer aernar, guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu jeq-euq maeqnan caw tae-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq, saflar paw muiqlar shawrlar-eu mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-awr, Jarlif maeqnan, guiqlanq dawq-euq maeqnan, Yeqsur nae biftaq-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awr caw tae-awr daef-eu tsawrhaq, saflar paw muiqlar shawrlar-awr kakhof-eu jeq ya taef-a. Teumirnae, heugar guiqlanq dawq nae tsiqshawr-eu laer aermawf-eu mae. Teulof-aer janrnya ni, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq gharduq lawrnaeq laf-euq mae. Teulof-aer aqjeq mirnae janr-eu nga laer aernar, yawlaeq yawca maqanr-aer, iqbax taqkhar maqya-eu, yawmuiq yawshawr-eu Kalizaq armur bipyeuf lar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-eu lafkhoer aqyawf-anr anaeq laf nyani aqyawf tsiqshawr-eu mae. Kali-anr durni, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq miqzaq naeq-aer cawq ghoer-awr dawq ja ja cawq-awq. Teulof-aer janrnya mrnya-eu jeq-aq, siqyoeq saef-awr yaeq dzaq gar dur-eu mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae siqyoeq khar saef-eu lof-aer yawqha yayaeq taef-a. Yawqha nae kharmr-euq jeq yawqha yaya-eu taefmae. Yawmuiq jeq mrtaq nar, yawmuiq jeq ya. Yawdoer yawhaiq jeq mrtaq nar, yawdoer yawhaiq jeq yayaeq-eu mae. Arbawr yawmuiq nar, yawmuiq-eu arsiq siqle. Arbawr maqmuiq nar, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Arsiq yawmuiq maqsiq le nya-eu shiqshaq jir-anr taf-eu deuq saeq nar, shiqshaq jir-anr taf-eu buf-ir tser-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Shiqshaq jir paw taf-eu jeq taef-aer mr-eu jeq-aq, yif-eu gmq-eu jeq maqjav-a. Dawqtawvluf arsaq saqlar ngae-aq, uqduq duqlar ngae-aq, yawcawv yawbuf yawcaer taef mae. Shiqshaq jir paw taf-eu jeq aerlef nar, nawq nae pyurshuir pov uiq taq-euq nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yazir yadaef ni pyur nae yanr nya mae laq? Kakhof nya mae laq? Pyur-euq lafkhoer daef-eu saflar anr mae laq? Nawr arnavni laejae-awr pov uiq taq-euq khawf, arpaf pafkuq jaqlaer nae baw byov jir-eu lof-aer, uqcif tiq mir taef-aer byov caev jir nya mae. Teu uqtaf, nawr khawf nawq-euq zir maqsiq nya-a. Iqnan daefluf khawf, arnov cif keuvni maqaer, nishawq keuvni maqaer, yadaef keuv laer aqsurghaq siqcaev nya te. Daefle nan siq khawf, shirnan-anr tiq ghaq-iq yawqha-euq zir maqsiq nya-a. Teumirnae, arnavni laejae-awr pov uiq taq-euq khawf, nawq-euq zir uqcif tiq mir taef-aer Jirsawq nar, nawq-euq pyur nawr yur-awr, mir-eu khanq-anr zmq ler nya taef-a lor. Armyavni jav khawf, aqcawq-euq gharduq taef mae. Nawq-euq gharduq muiqlar-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Nawr yir jir nar, nawq-euq pyur aqcawq nae dzaqjir-eu uqtaf, nawq-euq saflar khawf, daquq siqbuir lanma-anr parya puf-ir-eu mae. Teumirnae, shiqshaq jirpaw siqyoeq saeq-euq laer aer-eu jeq-aq, pyurshuir pov yani taef-aer pyawq-eu aqcawq-anr muir-eu, aqcawq-anr myavnav-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, aqcawq-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu, yawqha-euq khanqsaer taef-aer jaev-awr, yawqha-euq khanqsaer taef-aer beuq-eu, teulof-aer ghae-eu jeq taef-aer mr-awr yawdaef daef-eu-aq, yawdaef jeq mir-a laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf naef Saqdaq nae saeq-eu siqyoeq jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq, dawqtawvluf yawbuf yawcaer taef mae. Teumirnae, shiqshaq jir paw buq-ir caer-ir-eu jeq maqsaeq-aer, Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq-awq. Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq nar, nawqnae khar saeq-eu dawqtawvluf yawdaef anr mae. Saflar paw taf-eu siqyoeq saeq-euq nar, yawdaef mae laer aer-eu aqjeq nga laer noeq nya. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya-eu jeq mae. Teumirnae, teu yanya ni Miqyaer-euq siqyoeq saeq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqcawq-anr damqnaeq bifnaeq-awr, Miqyaer-anr damqnaeq bifnaeq-eu saqyaq yanqyaq-anr maqkhaw teq ni, nawr khar ghaenya-eu lof-aer ghoer-eu gaq-eu lafkhoer caw tae-awr caw tov mrnaeq-eu, murcoeq aqnmr saqgar yanqgar mawr ngae, caw daeq caw tov mrnaeq-eu, hawr-eu yawsanr khof tawq-awr jawr-eu, Kali-anr maqsiq nya-eu maqjan deuq-anr, Miqyaer-euq lafkhoer ghof ur khof lar nyani guiqlanq dawq maeq-eu deuq-anr cawba naeq-eu heudeuq mae. Heudeuq mr-eu tsawrhaq saflar paw-euq siqyoeq saeq-eu mae. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-ir nyani, nawqnae damqnaeq cawba naeq-awr maeq-ir-euq baqdanae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-anr janlar-euq khoerghaq daef-eu saflar ya-euq khoer-aq, nawqnae kakhof-awr ya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, nawqnae Miqyaer-euq gharduq siqyoeq saeq-eu jeq-aq, yawbuf yawcaer jeq maqngeur-a. Yawdaef jeq pyeuf-eu mae. Nawr shirbyov khawf, nawqnae siqyoeq saeq-eu guiqlanq maqbyov-ir-a. Miqyaer-euq maeqshi jav-eu mae. Aqkar nawr ghofdaef lar ngae, guiqlanq khoer Miqyaer nawq-anr huiqkhof naeq-eu mae. Teu uqtaf, nawr mqmaq maqbyav yarzir saflar daef-eu jeq ya-awr, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr taf-eu saflar paw-euq siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, heudeuq mr-eu jeq-anr saflar paw taf-eu siqyoeq saeq-eu laer aer-eu mae. Siqyoeq saeqtaq nar, maqdaef larni ghaenya mae lor. Ardu ka nuipanq nuipyav ka-euq nar, maqdaef larni ghaenya mae lor. Aryoeq yawmuiq nar, daeflar mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, nuipanq ka nar, nuipanq daeflar, nuipyav ka nar, nuipyav daeflar, mardae ka nar, mardae, tanqkhof ka nar, tanqkhof siqle-eu mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, nawr yawdaef daef-eu tiqyir, nawq-euq zir lafkhoer nawr yawmuiq jeq mr nar, yawmuiq jeq siqle-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Yawmuiq jeq yayaeq mae. Nawr yawdoer yawhaiq jeq mr nar, yawdoer jeq siqle-awr, buq-ir caer-ir-eu jeq yayaeq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, ghaq byaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr-awq. Nuima maqcawv ni, ghaq baq maqbaq ni laejae-awr or or-aer mr nar, yaeqdzaq-eu aryamq tsaqlar ngae yayaeq dzaq taef-a. Teumirnae, kharyaef lar ngae tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Noeqtmq-awr jan-eu lafkhoer, Kalizaq pyeuf-eu cawqcawq gharduq yawmuiq jeq mr-awq. Saflar paw-euq siqyoeq saeq-awq. Saflar paw-euq siqyoeq khawf, tiq tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw sanqlanq ghawqdar saeq-eu gar dur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqsiq nya-eu mirnae cawba-eu jeq maqpyeuf-a. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha nae siqyoeq saeq-eu yawmyaq saeq nar, yawmyaq ya. Arcuiv taef-aer saeq nar, arcuiv taef-aer ya taef-a. Yawmuiq jeq saeqmyaq nar, yamyaq. Saeqcuiv nar, yacuiv taef-a. Yawdoer jeq saeq nar, yawdoer yawhaiq jeq yayaeq taef-a. Oeq jeq tiqjeq, yawqha aqjeq ka le laer khoerjeq ka nar, khoerjeq yayaeq khofjaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saeq-eu tiqjeq-aq, Yeqsur nae saeq-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq nae saeq-eu jeq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq nae saeq-eu jeq mae. Tiqjeq-aq, siqyoeq nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq siqyoeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-euq siqyoeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, saeq-eu ghaq tsawrhaqzaq mae. Tsawrhaq tiqdeuq-aq, naef-euq siqyoeq saeq-euq mae. Tiqdeuq-aq, Miqyaer-euq siqyoeq saeq-euq mae. Miqyaer-euq siqyoeq yur-awr saeq nar, daef-eu jeq yayaeq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq-euq siqyoeq yur-awr saeq nar, shir-eu jeq, buf-ir caer-ir-eu jeq yayaeq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawr aqgeu jeq-euq siqyoeq saeq te. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 30, yawnyir 15 khawr-eu 20, yawhuiq 30, yawnyir 15 khawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, Nymq-mr ngar nawq-anr daef-eu jeq khawr-eu shir-eu jeq bi caergeuf ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq bi caergeuf ma. Ngar mq khawr-eu mir-anr kur-awr, nawq nae khar caergeuf-eu jeq gharduq sarkir bigeuf ma. Nawr aqgeu jeq-anr caer le, daef-eu jeq-anr caer-awq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqyawf-euq aerdawq narhaq-awr, aqyawf-anr sarjax yif-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur yawqjawr navluf, yawqgar navluf, aqyawf-euq daefzir saeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer hawsher, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-euq saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Nymq-mr ngar aqsurghaq pyeuf-eu nawmaf siqduq-eu mirnae, ngaq Da aqsurghaq pyeuf-eu khawf siqduq taef-a laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq-euq siqyoeq, naef Saqdaq-aq, yawqjawr navluf shir-eu jeq saeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, daef-eu jeq saeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Naef Saqdaq mirtsaq khoertav bi tae ka lef-eu-aq, khoeq-awr saef-awr lavcawv le-euq taefmae. Sharnoeq sher, naef Saqdaq mirtsaq khoertav ga ka le-awr, Aqdaq Erbav jawrgar ir-awr, maershuir shuir tawv-awr, arsiq bi pyav dzaq-awr, shir-eu nar-eu, shaq-eu yanq-eu, maef-eu shuf-eu, yawdui bi keuvle-eu siqyoeq saeq daefle-awr, tsawrhaqzaq khardaef kharjawr le-euq yawqghaq navluf, shiryanr naryanr shaqyanr khaqyanr pi-awr daefle-eu mae. Heu-aq, naef Saqdaq nae saeqdaef taq-euq dof pyeuf-awr, buf-ir cae-ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer aerdawq narhaq-awr, Miqyaer nae bimr-euq lof-aer mr-awr daeflaw nmr-aq, shir-eu nar-eu jeq maqjav-aer, yazir yadaef-awr, nuisar of of-aer yajawr-eu law mae. Smrkhoeq tanrjoe laer aer-eu ghaq, naef Saqdaq mae. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq-anr khoeqgeuf-awr lavluf lavsaer lavcawv-awr bishir-eu dof dawv-anr taq-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq yanar yagawr-awr yashir mae. Shir-awr arsaq saq ngae nan, naef naeq-aer siqbuir lanma-anr bipuf cawle-eu laer, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr yawqnan navluf murluf lavcawv luf, lavluf lavsaer luf-eu mae. Teumirnae, naef-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, Yeqsur-euq dawq-anr narhaq-awr, Yeqsur-euq siqyoeq yawdaef saflar yadaef-eu jeq hageuf lar-awq. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-aq, nawmaf saflar yadaef ni oe-euq ma. Teumirnae, ngaq-euq dawq-anr narhaq-awr jan-eu tsawrhaq, daef-eu saflar tiqbyan tiqlof ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, siqyoeq-aq, maqdaef nar yawshir mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui yawqjawr navluf saeq-awr, yawqjawr navluf yaeqluf mae. Yawmuiq saeq nar, yawmuiq jeq yaluf-eu maqngeur-a laq? Yawdoer yawhaiq mr nar, yawhaiq jeq yaluf-eu maqngeur-a laq? Kof jeq tiqjeq, aqdui daefpov daefpar-euq nar, daefzir bif-eu siqyoeq ya-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq maeqnan maqcaw tae-aer, Yawsanr Miqyaer maeqnan caw tae-awr daefluf-eu aqdui-euq lafkhoer, yanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq yawtsaq yawdawr jeq nuikhanr tiqshir byanlar nyani, Miqyaer khoerlof-aer mr-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae kharbi daef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr nae bi uvlanr-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae kharbi daef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuikhanr nae bi uvlanr-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr-euq jeq-aq, shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae bi uvlanr-euq tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq shiqshaq jir nuinoeq nae bi uvlanr shaw nar, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yanrdawq khofdawq aqyawf maqcaw tae-a. Yawqha-euq shiqshaq jir nuinoeq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Nuima lafkhoer Miqyaer-euq Yawsanr mar mar ni jawr nar, yawqha-euq shiqshaq jir nuinoeq nae kharbi daef-eu lof-aer maqdaef ni, Yawsanr Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr daef taef-a. Yawqha-euq lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-anr maqtav-a. Aerkhawf, nawmaf lafkhoer Kali jawr nar, iqbax baqdanae ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae nawmaf-euq saflar daefluf-eu mae. Yeqsur-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq Yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq khoerghaq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr-anr Miqyaer bidaef-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Siqjeq tiqjeq shiqshaq jir-euq nuinoeq-aq, shir-eu siqyoeq saeq laer maeqnaeq-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-euq siqyoeq-aq, daef-eu jeq pyeufni maeqnaeq-eu mae de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. kaq naeqlaf. Hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.